Kipa umin tuni hiche channel ve jouse nabonun lem nahiuvin. Mihem hijeh in seikhel seival um kha ahile, amasan ngaidam. Tuni isei diu chu ahi ahile, masang laiya US gam a thilsoh ho ana sei utin. Hiche thilsoh ho hi tuni geiyin het ahi naipon ahi. 1957 February 25, jingkah matah ahin pasal khat hi lamlen in walking in ahung in ahile, lamlen kom a chun nin kibu lhana thil phalou ho kisun lhana ahin pha pha chun box khat amu in ahi. Aman jong hiche box hi ipi ham khat chu hite inte tin police ho kom in report abol in ahi. Hiche jou a chun police ho ahung uvin, box chu ahong uvin aveuvin ahi. Box sunga chun blanket a thil kichun chu amu uvin, police hon jong blanket chu ahong uvin aveuvin ahile, pasal chapang kum 4, kum 6 kikah ho hiding a ginmo chu ana mu uvin ahi. Hinla hiche chapang hi avan ho jong vanlou, chule ajun thana a private part jong ana umpon ahi. Amapa hi athi masanga tuiya hoitah in asil thengset dan uvin jong ana phongdoh uvin ahi. Asam jong umlou, aluchang jong operation kibol bangin aumin ahi. Chule mihem hinna dinga poimo ho a part ho jong akiladoh in, atahsa ho chu chema aki-atna maha ho jong adimset e tin ana phongdoh be kit uvin ahi. Police hon koi ahi hetdohna ding fingerprint ho ana koi uvin. Hiche jou a chun ahin khol uvin hinla koiman ana hepha pouvin ahi. Koimachan kacha kanao amang e tin jong police report chu, chule chapang man thu sei ana umpouvin ahi. Koiman ima aseilou jeh u chun police ho ana lungkham thei le uvin ahi. Doctor ho jong hospital a hiche tobang thilsoh ho um em chule fingerprint ho check abol vang uvin, ama toh kitoh ding ginmo thei khatcha matdoh in ana umpon ahi. Phat ahung chal dungjui in mipi hon jong thu le la ahin jadoh tauvin, kiphinna ho ahin nei pan tauvin ahi. Police ho ding a chun boina sangtah ana sohdoh tan hinla evidence ima amu lou jeh u chun imacha ana sei thei pouve. Evidence imacha amu jou lou u toh kilhon in missing report la hung lou. Chuchu ahile US gam mi hiponte tin ana phongdoh tauvin ahi. Achaina in akichunna blanket chu aveuvin ahile Canada a kisem ahi ahin hedoh uvin, hiche mithina chungchang hi tuni chan in koicha koinao ham, hoilai hung kipan ham, iti thi ham, tu geiyin hetdoh louvin aum den tan ahi. 1957 kum a thilsoh ahi. Ani channa hi ahi ahile hospital gimnei thusim ahin, hiche jong hi US gam a Louisville 1910 to 1962 thilsoh mama ahi. Hiche hospital hi tuni geiyin mi kah le pen gin tu geiyin abei naipon ahi. A insung, room sung seh seh hilouvin, a compound ho jong agimnei lheh in ahi. A compound ho koma jong tuni geiyin koima alut ngam hih lai uvin ahi. I atile hiche tobang gimnei hi hilai mun a ana sohdoh ham ti ana veu hite. 19th century laiya chun tuberculosis natna hi ana hat lheh mama in ahi. Tulai tah a COVID-19 tobanga hi ana hat lheh in ahi. Tichu hiche natna jong hi COVID-19 banga hat lang ihatna ho ana sukha jeh chun ana danger lheh in ahi. Hiche city sung chu khat le khat a kon in ahin kila son uvin, city sunga mipi ho chu hattah in ahin dammo lheh uvin ahi. 1910 lai ahi jeh chun medical lang ho akhantou machalna lang lhasam ahi nalai jeh chun tuberculosis natna chu ajen ji ana boi lheh uvin ahi. Doctor hon alona ji ana hepouvin. Hiche jeh a chun molchung khat ahin amaho jenna ding a chun hospital khat jong ana sadoh uvin, hilai mun a chun ana chon uvin, ana jen uvin ahi. Hospital a chun niseh in mithi apung jing in hinla ima alona ji ahechom deh pouvin ahi. Hiche tobang nat hoise a chu mi achuti thi phat a chun government in jong athi ho chu mun chom a kipohdoh ding jong mi toh kilason thei ahi jeh chun ana phal pouvin ahi. Hospital compound a chun leiko alai uvin feet 500 val thu chule len a chun athi ho chu ana sep lut uvin ahi. Doctor ho chun adammo ho chu experiment jat jat bolna in jong ana mang uvin, electric shock ti chu electric ho jong ana matsah uvin. Doctor hon jong ana bol val jeh u chun, hilai hospital mun hi lhagao phalou ho chu ana um den, tuchan a hilai hospital mun hi lhagao phalou ho chu um den a, tuchan a koima lut ngam louva um den dan in aphongdoh uvin ahi. Kipa umin, tuni hiche channel ana ngai jouse nabon kipa thu isei nabon uvin. Hitabang thusim ho ihet khamkham uva ikihilto theina diu le ijah jing theina diu uvin, hiche channel hi subscribe eina bolpeh ulang, support eibol jing diuvin kahin teme, kakipah e.